Tiap hari nyari kayu bakar, jual ke pasar dapat makanan. Ilmu darinya mulai kepake deh. Ayo bisa ngeliat masa depan Aye. Aye bakal dihadang sama 4 orang. Wah. Nyalu lama banget sih dandannya. Dari subuh sampai sekarang nggak kelar-kelar. Palingan bedaknya pakai bedak merek Bercula 2. Itu badak. Nya, buruan nya. Ntar makanan kue ulang tahunnya keburu habis. Ya, dandan lama mukanya sama aja. Nyak bukan dandan, be. Abis sulam alis. Tadi nyak sulam pakai renda-renda. Nyak hapus lagi, nyak bikin biasa. Muka disulam-sulam kayak kerajinan tangan. Ayo berangkat. Be, beliin boneka ya, ntar di kota. Iya tuh, sekalian beliin kulkas, mesin cuci. Jadi nih pekerjaan ayah tuh ringan. Cuci baju pakai tangan mulu, sidik jari sampai hilang. Kalau kita beli mesin cuci sama kulkas mau nyolok di mana? Nyolok di hidung kek. Oh iya, hidungnya kan sering disewain pas acara kawinan. Bakal nyolok AC. Hah, emang genset. Ayo udah, ayo berangkat. Bentar. Apa namanya? Pintunya belum dikunci. Titip. Ayo. Makan ala si daun pisang. Pintu pakai remote. Abang, ini malu abang ah. Masa kita mau ke acara ulang tahun ayah kagak pakai perhiasan acan? Apa kata temen abang nanti? Lagian ngapain sih mikirin omongan orang? Lagian tuh orang bukan ngomongin lu kali. Biar aja lu. Lagian ada quotes yang bilang. Apaan? Jangan pikirin omongan orang lain. Lagian tuh orang lain juga sibuk sama pikirannya sendiri. So bijak loh. Nih, ayo. Ayo. Apaan tuh? Apaan? Itu di depan. Ih. Ini. Hah? Ada orang tidur. Jangan-jangan? Jangan-jangan apaan, Bang? Jangan-jangan demit. Jangan-jangan ini putri tidur. Ah, beda cerita. Kalau putri tidur mah aye. Kalau ini putri tidur mah dibanguninnya dicium keningnya. Kalau mah nggak dicium, ya dikasih belangu ya. Kebakaran. Bang, kesian tuh anak. Cek dulu nadinya masih hidup apa kagak. Ah, kalau ayah cek, ayah pegang nadinya kagak boleh, bukan murim. Udah, abang aja yang ngecek. Ntar kalau ada api-api, ayah lari. Ya, masa begitu? Udah, yuk kita cek bareng-bareng. Halo. Dengan siapa nih? Ayo bangun yuk, tokonya mau buka. Emang gembel. Ayo bangun, jangan males, kita mau sekolah nih. Kayak mama bangunin anaknya aja. Udah, abang tuh yang bangunin, cek KTP-nya. Kali aja tahu alamat rumahnya. Kesian jauh-jauh ke hutan cuma tidur. Dia kagak bawa tas sama dompet. Kayaknya ini anak kesasar deh di hutan. Neng. Ah. Kalian siapa? Kok di mana? Kondak. Di hutan. Kumbang. Ular. Ular. Kumbang. Tadi banyak ular di sini. Ularnya mirip dia kagak? Aku patok. Tolong, tolongin saya. Saya mau kembali ke bulan. Maksudnya datang bulan gitu? Gimana sih? Bukan, tapi kembali ke bulan. Ah, halu nih. Aku nggak halu. Aku benar-benar datang dari bulan. Bang, kita bawa aja pulang. Kita kasih teh hangat. Kayaknya dia butuh istirahat ya. Agak-agak geser. Stres. Yaudah kita bawa aja ke rumah. Ya, Be. Nggak jadi ke kota dong. Nggak apa-apa, yang penting kita nolongin orang dulu. Udah yuk. Udah, ntar aja. Ayo, Neng. Ke sini. Widih, anaknya baru pulang capek ya? Kayaknya udah musim panas, sumur deket sini kagak ada airnya. Oh gitu. Ada yang mau Nyak omongin nih. Kayaknya. Nyak mau ngasih ilmu ke lu. Sekarang gimana? Lu udah siap buat nerima ilmu yang ujian Nyak turunin dari zaman Belanda sampai zaman sekarang? Siap, Nyak, siap. Tapi ingat ya, ini ilmu bukan ilmu sembarangan. Jadi lu nggak boleh asal makainya. Emangnya ilmunya bahaya amat ya? Lebih dari berbahaya. Udah, lo baca aja nih sendiri nih. Lu udah lihat kan tuh kan? Udah tahu kan? Seberapa bahayanya itu buku? Kagak lah, Nyak. Ayah aja kagak bisa bacaan ini. Lu aja nggak bisa bacanya, apalagi Nyak nih, ya kan? Lagian ilmunya bukan di situ. Terus Nyak ngapain ngasihin ke Aye? Iya kan bahaya kalau dilempar ke orang, bisa benjol, ya kan? Deh, sini, ulurin tangan lu. Enggak. Ntar dipukul pakai rotan lagi. Deh, sini. Tapi jangan dipukul ya, Nyak. Iya, kagak pengen potong. Hah? Kok dipotong? Dipotong kukunya. Tuh, kukunya panjang. Ini ada cacingnya. Mau makan pakai cacing? Kagak, Nyak. Hati-hati ya, Nyak. Barang antik. Oh, emang tangan lu mau dijual. Udah, Nyak? Belum. Tadi Nyak lagi ngapalin mantranya nih. Takut lupa. Kalau lupa nih tangan lu burikan. Jangan sampai lupa ya, Nyak. Kita mulai lagi ya. Iya. Om bila hong cie 23. Ayam goreng, nasi padang, kacang buncis. Angin utara panas, angin selatan dingin. Panas dingin obatnya ke dokter. Burung pipit, burung elang, tangan kejepit, adanya berulang. Ha! Nah, akhirnya. Udah, Nyak? Ini ilmu transfer ya. Jadi kalau udah ditransfer, nggak bisa dibalikin lagi. Nanti kalau lu udah punya anak, ini ilmunya harus lu transfer ke dia. Iya, Nyak. Tapi emangnya ilmunya buat apa sih, Nyak? Ini ilmunya bisa nyelamatin jiwa lu dari orang jahat. Iya, Nyak. Makasih ya, Nyak. Yaudah, Nyak mau ke dalam ya. Nyak capek, mau tidur. Iya? Makasih banyak ya, Nyak. Iya, sama-sama. Oh, enak ya yang habis transfer-transferan ilmu. Oh, jadi Rojali juga mau ini, transfer ilmu cenayang dari Nyak. Kagak. Aye kagak butuh ilmu begituan. Aye butuhnya ilmu kaya. Dia jadi nggak mau nih. Kagak. Deh, aye pergi dulu. Mau kemana? Mau belajar balet. Hah? Pakai sendal jepit? Terima kasih banyak ya, udah mau bantu aku. Iya, kagak apa-apa. Kita mah seneng kalau ada tamu datang ya. Tapi nanti bayar di kasir ya. Emang restoran? Maaf, cuman bisa ngasih teh, belum belanja. Ini kalau boleh kita tahu nih, nama Neng siapa? Nama aku Renata, aku dari Bulan. Maksudnya, oh, Bulan yang nama komplek itu? Bukan, tapi Bulan yang ada di sana. Dari Bulan? Bulan purnama apa bulan sabit nih? Mungkin bulanku ada 5. Balon. Bercanda anak bulan. Ini beneran dari Bulan? Sepertinya aku tahu deh siapa yang membuang aku ke bumi. Itu pasti ulah kakak aku. Dia ngomongin apa lagi nih, Bang? Mungkin kakaknya matahari. Kakak halu ya? Yaudah, kalau kalian nggak percaya, aku nggak apa-apa kok. Aku nggak maksa. Yaudah deh, gini aja. Ayo masak aja ya. Nih, Neng Renata pasti lapar, kan? Iya. Biasa dimakan di bulan apa itu? Daun singkong. Hah? Daun singkong? Oh, doyan nih daun singkong ya? Di balado doyan? Enggak. Gini aja, ini masakin dulu. Apa? Enyak? Iya, Nyak. Mother. Bunda. Di bulan emang manggilnya apa sih? Ibu. Sama. Ya, sama aja sama di bumi. Permisi nih orang bulan. Boleh. Di jalan sepi amat ya. Siang aja udah serem, gimana malam. Tiap hari nyari kayu bakar, jual ke pasar dapat makanan. Ilmu dari Nyak mulai kepake nih. Aye bisa ngeliat masa depan Aye. Aye bakal dihadang sama 4 orang.